Rabbi, Rabbi, ya Rabbi. Allah Rabbi, Tuhan kita Nabi Muhammad, Paulu kita, sahabatulan saudara. Assalamualaikum dan ke dalam sidang. Mulanya kami orang baru datang didapati suruh kasang 8 orang. Sudah puluh takkan bangga segala lampu ada sudah menara. Oh nini jemaah mana pada batinggang mana namrubiya seratul jannah atau mana tiang cerano jopina tambah lagi timba kau jeroko kau ada apa nanti lah sedang elok duduk lah barapu maka labasan tu segalo si penonton nantala biaru barasu kamandang abuni nanelok di sekolah kami ke kumarisan saya ka mengaji ada kami tak pandai di sekolah lama ada pakai ya sebelum negari aduh balai-balai. Oh tak pegang di penghulu manti jo pegawai di sekolah kami ke kemari Rumi kan ngaji sara alemu tahu di sekolah lama sara rampaci sebelum negari ado pemusaji tak pegang di imam bila jokati anta ku kacino menjual pinjai anta ku manuku garam kalawi anta ku adun ku tasapi ke dalam lubang ajar rumah pinjai sebuah lagi pasane pengarang jalan labanya dipandang labanya dirasa ilmu kau panjang sana malam sekarang dari jauh mula datang dari daki baik pun sekarang ala badoyong-doyong ke surau nang gadang anda mendengarkan cerita silawai dulang antara kami na dua pasang alam babega jopana Arjuna kala semua datang eko silawai kami diumpamukan orang umpamu babalai kota padang panjang balai nyurami pagi jopata obat ibarat mendi jo kereta loyang nyampang ko ado kawan nak menompang biar kapai atau kapulang naba bendiranca naba kudu gadang aku sianyo nagapu larinya nak kancang alang babega untungnya malang bendinya buru kudu patah pinggang lari menaik kuda penyakitnya balang itu malam kami ila tumpah dengan bismillah
dia itu asih sifatnya ande barakah desupa Allah dari junjungan kita iyo dari Tuhan ya angasuli sehatkan Allah jasmani ayo batang tubuh kita tapi diri kami Allah kamangan baju iyo mangan balapi Tuhan Allah di mukoba asamu tapi lai sabalu Allah di kambang maju orito desa balu mela kami sabu ya aku si ingajo dari dalam hati Allah nantai langadi imato iyo kami kane barmo enggak sapatajo aduh hadirin yo adina iyo tapi nonton lebar oh aluran denyo ayah iyo sarato abundo panguludan arajo deka alim jo ulama dewan sa'i igamu kacara di enan jo pandai Allah di lagi cando opio deka pado la panitia paralatan anangko sarato peka iyo kapen muda yo pen mudi generasi imodo walai pen muda iyo lai kamita alopo istimewa la denyobana dekarekan agito sang tukang jur iyo kapana de Arjuna urang bari inamo iyo sambut iyo malasalah dari kami ba aduh dari siala olan datang dari iyo saru aso
kami nanti madu. Oh kalau banyak adalah maaf adalah jangan apa-apa. Allah tapi eloklah dengarkan. Nanti malam yo sekarang. Waktu nandelai nantar luar. Insya Allah lah ditubuh lah iyo agak saja mah. Seminarul adekan kami lade maroku kasabatan. Lade ko aduh lade buahnya. Lade nalai eloklah tiba. Ada iyo pidoman nade mudo yang jumpa. Lade ko nasinan lah masa nanti dalam lade wadiah. Nanti sambil lade manuai lade mandapi lade bilala. Di sambil lade membaca kadang balui nanta pega. Katul la muka dimma lade sakian la kami baju. Al kami dalam pengajian. Kami ara katul Pengajian nalai penting dek itu. iyo ai penting sekali lah dari bidang lah de agama. Nalai agama nalai silam nalai agama gitu. Allah suruh dari ojo tada. Oh aduhai di dalamnya. Nalai tinggal Iyo de gitu. manjalan iyo kan sajo. Allah wahai dayo saudara, hai kecil ayo jogada, hai kita ada iyo kaduni, hai pai iyo berdagang, mencari iyo nyoba, lakadi bau iyo nyopula. Mulai pagi lagi ojo patang, cilaku lagi ojo malam, tai kiro lagi ojo diri, oi ono lagi ojo sangko, ai Tuhan lagi ojo rabi, kagulincir lagi di situ. Sansai dari olah diri, oh iman dari olah tinggal di dunia dari onyo ini, oh rasul dari okan bana, di amal dari obat kini, dari olah paham, oh sepanjang Laisahai kami sendiri, hai kalam iyo nyorabi, oh indah iyo bamisai, hai indah iyo basisi. Allah isah kami sendiri, hai tubuh mandi, tubuh iyo lapang, berani iyo nyohani, ditampil iyo nyotari, samparono iyo nyosari. Tuhan Allah iyo nyokayo, oh indah iyo terbandi. Iyo bajudul, oh dalil, oh yang kuat, oh kalam, oh Tuhanku, oh jangan ada iyo lagi tu, baragu iyo nyoragu, di tubuh ada iyo kan tinggal, oh di nyawa ada iyo kapai. Lai Allah la iyo jalilun nene katampe la iyo baranti. Lai katampe la iyo bar
Karo pegang nende Menyara dayokan diri Lai menyara kan untuk Kapado la ilahi Dipaci dari onyo are Dibuat dari onyo mati Dipakai dari onyo hidup Ditumpah dari onyo mati Alai wahai dayo saudaro nende O karipe ojo kandu Alade mamam dayo alem nende Oi jangan dayo la kandu O dari Mulu awal ay sampai ka ujung Umpamu nada iyo mangaruh Sahabi na iyo nyogaru Iyangin nada iyo batiyo Nanti oba la iyo basabu Alade kapado la iyo nyo Allah nene Di sarah lada iyo kan untuk Nak selamat dayo nyoba dan nende O pulang dayo ke kampung Lah di kampung lah di akhirat ay boleh banyak Iyo lamang si Ari di sana langsung Iyo indah targam de buki jogono Nilai wahai sahabat Nanti kolam saudaro Nilai pandang ke Tuhan Lai bawal bajangku Laisa kamislihi pikir bandingnya Lada talang kau tinggi Lada jatuh tak timpo Adik terlampau dalam jadi binaso membuang kulit iyo bijul ada binaso Lada mamam alemu iyo la joko kapala Nilai pandang ke Tuhan Nilai jadi marawal taguling kira di situ Nilai itulah malam wahai iyo saudaro di tolam sahabat Nang bana Jo pandang ma'rifat Ladehannya jarani Mangko nyolanya Lade Bagiku mangko Asal sadar Jo kalau gitu laka mama kai Onti laranda lada tinggi Dalam godang Oi pandang ka Tuhan supaya nak tapi Pandang ujung Ngade alem mula dapi Di pandang alemu Nilai Allahnya Tuhan Oi di pandang zat elahnya tu sifat Di pandang sifat Rasul hadapi Di pandang Rasul Alanya tu Muhammad Tawi kasarugo Salapan pangkat Kalau indah iyo itu Torikat kita paham Mari pada iyo nyokito Iyo jadi nanalakaram Samisal perahu di dalam lautan Diambui angin jadilah karam Wahai saudaro cara dia jo pandai musikin barapo dunia dipakai Akhirat iyo nyojo Ay mangkulay nyo sampai balajar iyo torika oh jangan nalalay salamu umur jangan
jo tando andalah hintai syariat torikat indah bacarai nyatukan alamat akan dihewan janganlah gitu samisal bangkalai dalam mati kalau indah akan sampai akhir kalanya ramu dan racai naraku tuai tajun bangka wahai sahabat ditulam saudara soal pengajian sakian nan dibaca sakian dahulu dari kami badu dari alam babegaran beriban namu sebagai pembukaan kali pertama pembantang kelapi tamu tibo sapal yang seorang mengambang curito ada panah ada juna anak mulu pertama sebagai nalatuan rumah di surau nalakasana ko kini nandian suah pak ibarai bakarajo dari alam babega bilangan hai kado dari panah ada juna anak mulu pertama itulah kabamain samalam nangko ala itulah kamai purala dun sana ala nandisiko ay kadang do kiti kini hari labatan balaroi malam Allah sapal yang iyo denyo surang kami mengambang lada curito dari panah iyo ay de arjunanan mulu ay mulu para tamu sebagai nani ola tuan rumah di Surawiyo nalakasang nangko sebagai yo de panah bantang lapi iyo tamu leko tibo dari sialang babega iyo di dalam bakarajo manoi ola masyarakat iyo lay basamu aluranan iyo ay kaum ayah aluran iyo nalakaum bundo iya luran iyo ladenyo ipasarat doay urang lasumando adoy junan jauh-jauh dari surau yo kasangan ko Sugiro ay anda yo cape datang sugiro ay anda cape tibo karano iyo de acara iyo ala di mulo acara de basini lawa idula iyo la di malam nangko di dalam rangka memeriahkan hari lahir junjungan kita ya itu ay nabi yo de Muhammad itu junjungan kita itulah kitulah meriahkan iolah de bana samo-samo atau acara maulid nabi tujuh namunyo karano yo alayo tradisi dari yo sajalah dahulu aku lagi nandi pagi tadi membantai yo kabau lekabanyo itu yo untuk memeriahkan tanduk itu sayo desa kato iyo di malam ladenyo kini acara yo de jago-jago antaro panala de Arjuna jo sini alango babeganyo iyo ayu tunane mahi burdun sana yo ladi malam nangko jangan anda dilewatkan kesempatan lionan elo nangko de jarang-jarang bana de batamu iyo ladi malam nangko Insya Allah padunlah malam kini lah dapat yo kita de batamu muko iyo antarola denyo kami jo masyarakat ladi siko kadang nani yola de jo titik sara
jatuh de tuo de jo mudo de layo akan dipupu ratu ioi pado malam nangko sebagai hoi jangan jadilah de rasunyo dari alang lade babega la urabari lade banang Diran tanahmu panjang tantu nane bajelo jelo lailo balakadi ambil laisa kadar lakapagun Apakah topan ada Arjuna adol manato Mari kita lah bersilawat kepada junjungan kita Nabi iyo Muhammad ladnan itu ay namunyo Asayna ada pesapaan nande kita lah de isupano layo basamu samu jubaliyaw kan lakasarugo Allah Maha Suci Allah Alhamdulillah ada puji bagi Allah Subhanallah Maha Suci Allah Alhamdulillah ada puji bagi Allah Ya Allahu Akbar Allah Maha Besar Ya Allahu Akbar Allah Maha Besar Kepada Allah kita menyembah Kepada Allah kita meminta Kepada Allah lah kita menyembah Kepada Allah lah kita menyerah La syarikalah Tiada sekutu bagi Allah La syarikalah Tiada sekutu bagi Allah Subhanallah Maha Suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Subhanallah Maha Suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Ya Allahu Akbar Allah Maha Besar Allahu Akbar Allah Maha Besar Kepada Allah lah kita meminta Kepada Allah lah kita menyembah Kepada Allah kita menyembah Kepada Allah kita berserah La syarikalah Tiada sekutu bagi Allah La syarikalah sekutu bagi Allah Subhanallah Maha Suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Subhanallah Maha Suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Allahu Akbar Allah Maha Besar Ya Allahu Akbar Allah Maha Besar Iyo padang pasir adalah itu iramanya sanjungan ladanya Nabi ladana itu namunyo di rantang namu panjang Bajelo jelo Iyo hari lalari jo nini lalari malam sekarang nangko Mari dikandakan karikan kita Pernah Arjuna harang bari namun nini tolonglah sang tua sasudah ikut lakunan ranta jo buanan sero Sambil bahkan tak bairam maju nini pada pasir minang ikut namunyo Ajo pantun surau jo bungo agamo ini dunia isu akhirat samu dipakai kedua-duanya samu dipakai kedua-duanya Bukan anak elok pasang langit nak tarang jalan dekat sarugo nak tarang jalan dekat sarugo Iyo situ jua papan dalam
Ada bakambu pinang mudonyo Ada bakambu pinang mudonyo Sa dunia dipaturuykan Dinda salamai esok harinya Dinda salamai esok harinya Masalah padi di tengah sawah Dimakan pipi si burung bondo Dimakan pipi ai si burung bondo Indah kulit daging coba darah Anyo kulima sama tomato Anyo kulima sama tomato Anyo lalu moy rantai barantai Hinggo dia te obat tujuh Hinggo dia te obat tujuh Tui alemu macam berbagai Keputusannya ka Allah jua Keputusannya ka Allah jua Onde sirawi ate karambi La ajo kito kaman dulu anyo La ajo kito ay kaman dulu anyo Malaikat maut ko datang memanggil Alaba anyo kito kaman bojo anyo Anyo kito kaman bojo anyo Aduh baraki anak rambai yang Baraki-raki kakurai taji Baraki-raki kakurai taji Yo basa kita gak sembayang Aku indah suci mului doati Aku indah suci mului doati Hasan dan Nusin si anak Ali Lati baparang fisabilillah Lati baparang fisabilillah Saja paninda baginda Nabi Agamula banyak nan barubah Agamula banyak yunan batuka Kalaulah pandai membala bulu Di dalam bulu rotan laduri Di dalam bulu rotan laduri Kalaulah pandai mengaji tubuh Di dalam tubuh insan berdiri Di dalam tubuh insan berdiri Kain basah dibawa mandi Sesudah mandi dibawa pulang Sesudah mandi dibawa pulang Amal ibadah dibawa mati Abininan kami bilang marorang Abininan kami ay balaki puja Kapariyaman Jalan tarantang lah 3 kilo Jalan tarantang 3 kilo Kalau dah pandai mencari Tuhan Alun di kaku ala taraso Alun di kaku ala taraso Hasan dan Nusin si anak Ali Lati baparang ikan naik racun Lati baparang ikan naik racun Saja paningga oh diri Nabi Agak mula banyak basen tak turun Agak mula banyak hai basen tak turun Nanti esok rokok gepe Nanti minum air sipri Adi sangko kawan bermain HP Saya beliau lah bermain cik Oh iya